E gura fua íbar ekkán 10 sekenna bidiyo dilam, fua íbare bua gorónor baade fua uwar sógor maze moutor baf dehá zar, ducmon ókkole dol ói tiyai táikke de. Musolmanor jamaat ól, e gura fua íbare engori sók dahá saiyóre, fua íbar sógor faní dekí baade uddá tuáñr dilor maze rahám no ailó de. Fua íbaye ma ma goijjé de somot maze tuáñttún kibábe rahám no ailó? Fua íbaye baf baf goijjé de somot maze kibábe rahám no ailó? Fua íbaye engori sikkaijjé de somot maze tuáñttún kibábe rahám no ailó? En uggúa 5 bosóijja fulor moto, fulor holir moto Muhammod Ilham maronor baade onor añárar komiunitir zedún manúic ókkol asé bekkúne sógor faní felar. Allah pak Porwardegare alom e somosto zalem ókkolor dilor maze rahám dhali diyóre bekkúnore bála gorí douk. Amin hoón. Musolmanor jamaat ól, etolla buli hoitó saidde, Muhammod Ilhamor sasa hoódde, añárar háyat dóinna hoón? Mató na? Allah. Mout dóinna yó hoón? Allah. Duniyare forisalona goróinna yó hoón? Allah. Asman zomin, san sújjo, somosto jinisore forisalona goróinna hoón? Allah. Tóile zibáye añáre háyat diyé, zibáye añár rizikor kafalot loiyé, zibáye añáre somosto somot maze soport di zar, soport gorí zar, añárar entezamore thík raikké, íbar muhábbot dilor maze táka foribó né náki no foribó? Íba hoón? Ke dhorónor mató na? Allah. Zibon dóinna Allah, háyat dóinna Allah, mout dóinna Allah, rizik dóinna Allah, demak dóinna Allah, hát dóinna Allah, théng dóinna Allah, fuain ókkol dóinna Allah. Somosto jinis dóinna Allah. Ar hono ki asé né? Nai. Eto boro ehsáni goróinna zibá asé, íbare muhábbot ekka gorá foribó né náki beci gorá foribó? Beci muhábbot gorá foribó. Tó Allare zodi hono kiya, Allah añáre háyat diyé de tollai, Allah añáre zibon diyé de tollai, Allah duniyair maze solibar moto pawar diyé de tollai, añí Allare muhábbot goittó sair, en zodi hono kiya hoódde óile, tó Allare muhábbot goríbar ekkán sistem no laibo? Mató na? Náki Allare muhábbot goijjum buli hoiyóre yiántu Ruáingga bazar zaiyóre Allare lof faiyum, yiántun uggúa rong sá hábaiyum ói zaiboi, en faribá né hono kiya? Tó Allare muhábbot goittó mone saádde óile sistem laibo né náki no laibo? Enná matá de manúic óna. Laibo né náki no laibo? Laibo. Tó Allah hoódde, toré añí háyat diyí de, toré mout diyum de añí, moronor baade jonnot diyum de añí, koboror maze ful bisánar bebosta goijjum de añí. Añáre zettót maze ei hísabe tui muhábbot goittó sór, añáre muhábbot gorónor ekkán sistem asé. Ki asé bóle? Sistem, niyom, niti, torika. Yián ektiyar goríle Allah hoódde añáre otometik fai zaiba. Subhanallah. Allah pak Porwardegare alome formadde, añáre muhábbot gorónor, añáre faibar sistem honnán hoi faro né? Kuranor maze añí foijjí de ayat uwá, íbar maze hoór. Allah formadde, قل إن كنتم تحبون الله. Ó nobi, tuáñr ummot ólor bútottún kessúye añáre muhábbot goittó sar. Enkenná mator diya. Añáre ki goittó sar? Muhábbot goittó sar. Kiyá? Bekkín taráre añí diyí de. Náki onorár Baluháli thur báiyaindóre Allah baade oinno honókiye kessú diyé de asé né? Bekkín doinna hon? Allah. Tóile tará añáre muhábbot goittó sar, taráre ekká hoói do goi. Nobire hoódde, taráre ekká hoói do. قل, ai nobi, تو کہہ دے, ó nobi, tuñí hoói do. إن كنتم تحبون الله. Ó nobi, tuñí tuáñr ummot ókkolore hoói do goi, إن كنتم تحبون الله, tuáñra zodi Allare muhábbot goródde óile, tuáñra zodi Allare muhábbot goittó soódde óile, tuáñrare háyat diyé de tollai, rizik de tollai, zibon diyé de tollai, duniyair maze solibar moto thiañ foicá diyé de tollai, fuain cáin ókkol diyé de tollai, bafma diyé de tollai, moronor baade koboror maze 40,000 bosór foijjonto ful bisánar bebosta goríbo de tolla buliyóre, kiyamotor maçor maze fottek zone ya nafsi, ya nafsi goríbo de cómor maze Allah pak Forwardegare alome jonnotor bebosta goríbo de tolla buliyóre, tuáñr ummot ólor bútottún kessú añáre muhábbot goittó saádde yián buzíyóre, ó nobi, tuáñr ummot ókkol únore zaiyóre hoói do goi, tuáñra zodi añí Allare muhábbot goittó soódde óile tuñí hoói diba de, tará zodi añí Allare muhábbot goittó saádde óile tuñí hoóiba de, فاتبعوني, tuáñra beggúne añár etteba goró. Hone hoiyé de? Allah hoódde. Ó nobi, tuñí hoói do goi, tará zodi añáre muhábbot goittó sai, tuáñr ummot ókkolore hoói diba de, tuáñr etteba goittó hotár mani nobire hoódde, añár etteba goró en hoóiba. Tar mani nobiye miswak bebohár goijjé, taráre miswak bebohár goittó hoó. Tar mani tuñí fuañitta uçí tahajjud foijjíla, taráre tahajjud foittó hoó. Tuñí zeéngorí namás foijjíla, eéngorí namás foittó hoó. Tuñí zeéngorí hotábattári hoóila, eéngorí hotábattári hoóibolla hoó. Tuñí zeén niki ar ezzonor loiyóre cúndor babe uçók boçók gorí tá, endilla gorí taráre uçók boçók goittó hoó goi. Tar mani tuáñr kalcarore ektiyar goittó hoó goi. Tuáñr onor dizain, tuáñr niyom niti ziín asé, iínoré zodi tará folo goródde óile, يحببكم الله, añí Allah taráre otometik muhábbot goríyum. Añí hotá buzái faijjí né? Añárattú Allaré laadde. Añárattú haré laadde? Añárattún zodi Allaré laadde óile, Allaré muhábbot gorón dorkar. Allaré zodi añára muhábbot goittó saádde óile, Allah formadde, ó nobi, tará añáre dairektli muhábbot gorí no faribó. Taráttun zodi añáre faito mone saádde óile, tará zodi añáre muhábbot goittó saádde óile, tuñí esposto bacáye hoói do goi taráre tuáñr etteba goríbolla. Tuáñr ki goittó? Etteba goittó. Etteba gorón mani, ebela gom gorí hotá buzí, añí hotá eddur lamba gorí hoói no, tóijjo monaré ekká aste aste buzái dibolla cesta gorí di. Ekzon maincé ar ekzonor etteba goríbolla buliyóre, ekzon manúic ar ekzonor kalcar ektiyar goríbolla buli, ekzon manúic ar ekzonor hotá moto solibállai, ar ekzonor fisali solibállai, ar ekzonore folo goríyore solibálla buli musolmanor jamaat ól, ene folo gora zar náki muhábbot gora foribó? Mato na. Añí zodi uzurore muhábbot no gorí, uzuror moto jubba añáttu gá dite mone hoibo na? Bolke muhábbot no goríle íba silai de, engorí jubba añáttu silaite mone no hoibo. Thík né bethík? Musolmanor jamaat ól, tar mani zodi onor nobire zodi muhábbot gora foredde óile, nobir etteba zodi gora foredde óile, nobire muhábbot gora foribo, noóile etteba goron kothin ói zaibo. Buzá zar né hotá? Ó bái, buijjó né hotá? No mato ba. Buijjó né hotá? Keén hoiyé de? Allah hoódde, taráttun zodi añáre faito mone sai, tuñí nobir etteba goríbolla buli hoiba. Tuñí nobir etteba zodi gora foredde óile, ar ezzonor hotá moto solibálla, ar ezzonor etteba goríbolla, tare muhábbot gora fore. Kiyólla hoi faro né, zare muhábbot gora zai, tar hotá mainte asan ói za. Muhábbot goríle otometik ki ói zagói? Asan ói zagói. Hotá ín mainte ki ói zagói? Asan ói zagói. Zodi muhábbot no goríle, muk deile de cúor de kemán laibo, engan no matar de. Muk deile de kemán laibo? Cúor de kemán laibo, muhábbot gora foribo. Tóile nobiye zattór maze hoilo, "اتبعوني", ó añár ummot ókkol, tuáñrattún zodi Allare faito mone saádde óile tuáñra bekkúne añár etteba goró. Etolla bóli etteba zodi gorá foredde óile, uzuror hotá mozin sola foredde óile, íbar etteba gorá foredde óile, nobire muhábbot gorá foribó. Ki gorá foribó? Muhábbot gorá foribó. Muhábbot gorá foribó de yíanor ekkán proman. Allar nobiye hádis córifor maze formadde, tuáñrattún zodi añár etteba gorá foredde óile, tuáñrattún añáre muhábbot gorá foribó de hondilla hoi faro né? Tuáñr fuain sáindottún bare beci muhábbot añáre gorá foribó. Tuáñr bafmattún bare beci muhábbot añáre gorá foribó. Tuáñr malamalottún bare beci muhábbot añáre gorá foribó. Cómosto maincóttun bare beci muhábbot añáre gorá foribó. Yar baade tuáñrattún añár etteba gorónnan asan ói zaibó. Añí gal maijjí de náki nobiye hoiyé de? Hoçé hoiyé? Hádisot hoiyé. Allar nobiye formadde, ó añár adoror ummot ókkol, لا يؤمن, tuáñrar bútottún, أحدكم, honókiya kamel mukammol imandar ói no faribó. لا يؤمن أحدكم, tuáñrar bútottún honókiya kamel mukammol imandar ói no faribó. حتى أكون أحب إليه, zetodin foijjonto íbar nozdik añí beci muhábbotor manúic no óiyum, من والده, nizor maa bafottún bare, وولده, nizor fuain sáindottún bare, والناس أجمعين, cómosto maincóttun bare. Añí nobir muhábbot bec no óile manúic íba kamel imandar ói no faribó. Manúic íba kamel ki ói no faribó bóla? Imandar ói no faribó. Musolmanor jamaat ól, hotá hol, saiyó. Kiyór dhikka siyol, siyol háitte fán, engán no mató de. Hotá cúrut tulite añí házir óilam abar. Añárattún zodi ahératot jonnot faito mone sai, haré muhábbot gorá foribó? Allaré muhábbot goríbolla bóli age haré etteba gorá forer? Nobir etteba goríbolla nobire ki gorá forer? Muhábbot gorá. Eddur buijjó né hotá? No mató. Eddur buijjó né? Gom gorí házir óilam kintu. Musolmanor jamaat ól, nobire zettót maze muhábbot gorá forer, añára ehón nobittún sual gorílam de, ya Rosulallah, ya Habiballah, añára beggúne onore muhábbot goríbolla bóli redi óilam, beggúne muhábbot goríbolla toiyar óilam. Kintu ekzone arekzonore muhábbot goríbolla bóli, musolmanor jamaat ól, sairgán jinis táile muhábbot gorá zai, hoán jinis óibo? Sairgán. Sairgán jinisottún hono ekkán táke de óile manúic íbare muhábbot gorá zai. Sairgán jinisottún hono ekkán no táke de óile manúic íbare muhábbot gorá no zai. Ya Rosulallah, ya Habiballah, Allaré faito mone saile onor etteba gorá forer. Onor etteba goitté zaiyóre onore muhábbot gorá forer. Onore muhábbot goríbolla redi óilam, muhábbot goríbolla bóliyóre sairgán jinisottún hono ekkán jinis otóba beggín táa fore. Onor bútore sairgán ki beggín eksáte asé náki ekkán asé hoó sai? Náki ekkán to nái? Hó surot, tin surot. Sairgán ki beggín eksáte onor bútore asé muhábbot goríbolla? Náki ekkán asé, náki ekkán to nái? Sual gorá foribó náki no foribó? Accá, dawar sáte dolil táa fore. Dawar sáte ki táa fore? Dawa maa dolil, no buzí? Mani, tuñí ekkán dabi goríle, tuáñr bútore ekkán dolil táa foribó. Keén? Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ó, tuáñre añáttu beci muhábbot lage, ya. Beci muhábbot lage. Tuáñre añí biya goittó sair. Ki goittó sair? Biya goittó sair. Maiyafuaye morotfuare hoódde. Tó morotfuaye hoódde, thík asé, tuñí tó añáre biya goríba bóli hoór. Tuñí cúndor né? No mató. Tuñí cúndor né? Hoódde cúndor. Rong hondilla? Habosor dhíkka. Saga surot Zulaihár dhíkka. Saga surot ki dhíkka bóla? Zulaihár dhíkka en hoiyé. Rong dhong thík asé, rong mani rong eri. Dhong mani saga, dhong mani ki? Saga. Duniyan thík asé. Hoódde bodi keén asé? Bodi hoódde tall figure. Bodi ki bóla? Tall figure. Mobailot hoi dito fol ói giyé. Hoódde añí aiyír. Honde aiyódde, hoódde mora gattala bái goli de banga bái. Indi goli eri iyót aiccé. Maiyafuar loi biya cádi óibolla saádde, maiyafuare saádde bóle mukór maze bekkún gula furaiya bazi. Cúndor hoi dibattú na. Rong tong bóle ene añárattún bare gom gorí saf asé, hó kakka, saf asé bóle añárattún bare, ene añárar dhíkka bóle. Kiyór dhíkka? Añárar dhíkka. Hala ne ranga? Hala. Muk thík asé né náki borot furaiya? Gaa gottor bóle ene firingor dhíkka mikká. Engán no mató de ya. Kiyór dhíkka? Firingor dhíkka mikká. Ui to hoódde, tui to añár loi batfari goijjós de kiyá? Tor hotá loi, has loi ki nái? Mil nái. Allar nobire hoódde, ya Rosulallah, óne to añáráre muhábbot goríbolla bóli hoilan, Muhábbot goríbolla sairgán jinis lage. Onor bútore sairgán jinis bekkín asé né náki ekkán asé náki ekkán uddá nái? Añárattún saá foribó né hon sai? Saá foribó né náki no foribó? Gom gorí hotá buzíyo né, eçé góthona mothona no solibó. Ín buzái diyum de. Musolmanor jamaat ól, ehón uggwá añárattú mone mone sual no aiyé. Ki sual? Sairgán jinis ín ki ki? Enkán honikká no hoódde. Endilla ki honikká no hoódde manúic uná. Sairgán jinis ín ki ki fusár goró na? Ín fusár goró na foribó na? Musolmanor jamaat ól, ekzon arekzonoré muhábbot goríbolla bóli sairgán jinisor bútottún honó ekkán dorkar. Ar zodi sairgán eksáte tákde óile nurun ala nur, nurun ala nur. Sairgán eksáte táile beci bála. Zodi sairgán eksáte no tákde óile hom az hom hoón táa foribó? Ekkán táa foribó. Musolmanor jamaat ól, ek nombor or maze muhábbot gorá za de eganafotir harone. Kiyór harone? Arobi maze ibáre korabot hoó. Ki hoó? Korabot. Sairgán hoói de no jinis, ekkán ekkán hoói de aiya. Musolmanor jamaat ól, ekzon arekzonoré muhábbot goré de. Musolmanor jamaat ól, ek nombor or maze kiyór harone hoilam? Korabotor harone. Kiyór harone? Korabot mani eganafotir harone, attiyotar harone, eganafotir harone, roktor somporko tákonor harone, loubor somporko tákonor harone, ekzone arekzonolla bóli sógur faní fela, arekzonolla foran di. Asé né náki nái? Musolmanor jamaat ól, ó Baluháli ke, Baluháli thur báiyain, gom gorí buzíbolla cesta goró, roktor somporkor harone ekzon arekzonolla sógur faní fela de, endilla uggwá onoráre mesal boyan goríne buzí faribán. Aziya asoror fore onorár Baluháli uánor maze, ó ziyán ki asé, Boli Bazaror market asé, yíanor maze uggwá jonaza foijjé de hóbor faiyó né? No mato wa? Baluháli uánor maze uggwá jonaza no fora ziya, gura fua, 5 bosóijja uggwá fua, zibár nam óilde musolmanor jamaat ól, Muhammod Ilham hoiyóre uggwá gura fua 5 bosór furaiyé de. Allahu Akbar, e óite 10 din age foijjonto fua ibáre kidnap goríyore ducmon ókkole loi giyói de. 10 din foijjonto raiti raiti Allahu Akbar, bafmattún fún gorónor baade endilla thiañ ókkol loite, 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 loite 3,80,000 foijjonto thiañ yó loi felaiyé. Yar baade fua ibáre keén keén goijjé hoi no fari, tuwai no faite, no faite, location diyóre zettót maze ekzon kidnaparore dóri farilo, ibár maiddome zai saádde fua ibáre mari felaiyé de bóli direct nodi no giyé goi. Thiañ yó loi felailo. Musolmanor jamaat ól, fua uwáre yó endilla mariyóre zaba diyóre furai felailo. Yahá tak ke fua ibáre loiyóre engoriyóre onor hoillar maze borotte somot maze nizor sóge deilam de, Allahu Akbar, hátor gá hát siri giyé goi, théngor gá théng siri giyé goi, matár gá matá siri ói giyé goi, onor zulal gá zula siri ói giyé goi. Kiyólla hoi faro né? Ó kidnapar ókkole mari felanor baade tuwai no fafán goríyore morar uottún acid dhali diye de tolla buliyore. Gura fua ibár hát sira ói giyé goi, théng sira ói giyé goi, matá sira ói giyé goi. E gura fua ibáye ki ducmoni gorílo, ibáre kibábe engori zulum gorílan? Fua ibáre zeén niki tuáñra zulum goríla, ó musolman báiyain, tuáñra yó to musolman, tuáñrattún ó to bafma asé, tuáñrattún ó to bái beradar asé, tuáñrattún ó to bái boinan asé, tuáñrare zodi endilla tuáñr fua uggwáre engoriyore onor zulum gorí maitto buli keén laito hoó sai? Ó elakar báiyain, ó zeddúr foijjonto añár awaz zadde báiyain, fúnodde báiyain asó, gom gorí amol goríballa cesta goríban. Honó fuaindóre endilla gorí kidnap no goríban. Arek báiyor dilor maze hoctó no diban. Kiyólla hoi faron, endilla uggwá masum baiccáre tuñí zulum goijjó de no. Kiyamotor maçor maze Allah tuáñr zedún foijjonto baza asé sári dito no. Duniyair maze bisar óibo de óibo. Duniyair maze tuáñlla buli beizzoti asé de asé. Muhammod Ilhamore mariyóre tuáñr ki laf óilo? Tuñí 3,80,000 tiañ loi félaiyó deri, kintu tuáñttún yáttún bare dhabol tiañ yó hóros óibo, onor maincór muúntun beizzoti yó ówa foribó. Endilla Muhammod Ilhamor moto fua mari félanor baade duniyait beizzoti óiba, ahérator maze yó beizzoti óiba. Añí ekkán mesej dibbá, koumor hañsé foóñsaito saidde. Ó elakar báiyain, zeddúr foijjonto añár abas zar beggúne amol goríballa cesta goríban. Ek báiyor loiyóre arek báiye ducmana ducmani nogoríban. Nizor fuainnún soliyóre raiballa cesta goríban, bái bái gorí mili mili táiban. Ekzonor uore arekzone hocto faiyé de óile maf di félaiballa cesta goríba. Gura fua íbare zulum gorí tuñí laf fán ki faila? Musolmanor jamaat ól, añí buzáibolla buli sailam de, Muhammod Ilhamore mara zonor baade, Muhammod Ilhamor mamu háinte háinte mara zaito sar, zibar nam añárar uggúa dusto, añárar uggúa hótib, hótibe Arkan, Moulana Husain Kazi sáheb, íbar mamato bái buli hoi Muhammod Ilham ziba marilan, íba mara zonor baade, Muhammod Ilhamor fute bái Moulana Kazi Husain Kazi sáheb engorí sogor faní féladde kiyólla hoi faróne, roktor somporko asé de tolla. Añí buzáito saidde yián, musolmanor jamaat ól, Muhammod Ilhamor mamu hañdedde tái farir, Muhammod Ilhamor mamato bái hañder, Muhammod Ilhamor sasa hañder, Muhammod Ilhamor zeça hañder, Muhammod Ilhamor ma hañder, Muhammod Ilhamor gura gura báiyain ókkol hañder. Muhammod Ilhamolla buli kempor maze beca beci manúic ókkole sogor faní félar. Kiyólla hoi faróne, ekmatro roktor somporko asé de tolla. E gura fua íbar ekkán 10 sekend bidiyo dilam, fua íbare bua goronor baade fua uwar sogor maze moutor baf dehá zar, ducmon ókkole dol óite táikke de. Musolmanor jamaat ól, e gura fua íbare engorí sog dahá saiyóre, fua íbar sogor faní dekí baade tuáñr dilor maze rahám no ailó de. Fua íbaye ma ma goijjé de somot maze tuáñttún kibábe rahám no ailó? Fua íbaye baf baf goijjé de somot maze kibábe rahám no ailó? Fua íbaye engorí sikkaijjé de somot maze tuáñttún kibábe rahám no ailó? En uggúa 5 bosóijja fulor moto, fulor holir moto Muhammod Ilham maronor baade onor añárar komiunitir zedún manúic ókkol asé beggúne sogor faní félar. Allah pak Porwardegare alom e somosto zalem ókkolor dilor maze rahám dhali diyóre beggúnore bála gorí douk. Amin hoón. Musolmanor jamaat ól, etolla buli hoito saidde, Muhammod Ilhamor sasa hañdedde, roktor somporko asé de tolla. Muhammod Ilhamor dada hañdedde, roktor somporko asé de tolla. Muhammod Ilhamor hala hañdedde, roktor somporko asé de tolla. Muhammod Ilhamor mamu hañdedde, roktor somporko asé de tolla. Muhammod Ilhamor futo bái hañdedde, roktor somporko asé de tolla. Muhammod Ilhamor cóñço bái, boro bái hañdedde, monor roktor somporko asé de tolla. Etolla buliyóre ekzon arekzonore muhabbot goré de jinícor bútottún ek nombor maze egena fotir harone arekzonore muhabbot gorí. Egena fotir harone ki goré? Muhabbot gorí. Musolmanor jamaat ól, onor arekzonore muhabbot goríbolla buli hoón jinis hoilam, hoón sai? Sairgán. Sairgánor bútore ek nombor maze hoilam de egena foti, ek nombor maze hoilam de attiyota, ek nombor maze hoilam de roktor somporko tákon. Roktor somporko táke dóile ekzone arekzonore muhabbot gorí. Nizor fuare muhabbot goré de kiyór somporko asé de? Roktor somporko. Musolmanor jamaat ól, ebar arekkán hotá, hotá engori buzíyo, kothin óibo hotá. Musolmanor jamaat ól, nizor fuare beci muhabbot gorí, nizor báiyore muhabbot gorí, buzí farilam, nizor gaa beci muhabbotor na, naki nizor fua beci muhabbotor? Mato na. Musolmanor jamaat ól, nizor ga beci muhabbotor jinis né náki fua beci muhabbotor? Ga beci muhabbotor. Musolmanor jamaat ól, bazu kiyé hoóde, añár gattún bari añár fuare añí beci muhabbot gorí hoóde, iín bul hotá. Iín ki hotá? Bul hotá. Zeén niki ó báiyain, Ilhamor bafe hoódde, añár fua uare mari nofélaiyóre, añáre mari félaitó bout bála óito. Maye hoódde, fua uare nomari, añáre mari félaitó beci bála óito. Mamuye hoódde, Ilhamore nomariyóre, añáre mari félaitó beci bála óito hoódde ri. Kintu yián asól hotá noó, ze cómot maze nizor fuare zettót maze arai nofari, fuare mari baade nizore basaibálla buli añára cesta gorí. Endilla ekkán proman lon, fuattún bare gare beci muhabbot gore de endilla ekkán proman. Musolmanor jamaat ól, añára Bangladecor maze así de, Koks Bazaror utor dhekottún ekkán Muckali hoiyóre hálor ókule zaga asé, onora nam fúinnon no hon sai. Muckali hoóde zaga yíanor maze ek cómot maze bóle beci faní uiththíl de, boinna uiththíl de, tolla buliyóre. Onor Muckali hoóde zaga yían nisa onor harone zettót maze faní bari zar, zettót maze bóle honó mikká zaibolla mouka no far, faní baitte baitte sóror maze, balur sóror maze tiyai táile, tolottún zodi faní solot dóile tiyai tái farer náki aste aste théngor tolottún balu córi zaibo hon sai. Musolmanor jamaat ól, ek górwala bóli, ikká zai no farer, ikká zai no farer de cómot maze, musolmanor jamaat ól, bou bái giyé goi sogor uore, bou bái giyé goi sogor uore, nizor baf bái giyé goi sogor uore, nizor fuain ar gunó bái giyé goi. Kintu musolmanor jamaat ól, ziba holizar thukura ebbe onor hoilla zara fua asé, fua íba bóle aijjó foijjonto théng théng baf dái zane, ma dái zane, de uggúa fuare kulot loiyóre. Nizor bafe bóle tiyai táite táite zettót maze bóle fuare rai no farer. Fuare loiyóre bóle sátani kasuri sailo. E fua íbaye bafor gola zai dóriyóre, "Abbu, añáre félai no diyo, abbu, añáre félai no diyo," bóli hoi hoiyóre bout hottún foijjonto asuri asuri táite táite hotát goríyóre zettót maze bafottún bol fori giyé goi, fuare ar zettót maze rai no farer. Fuare bóle hone mala dibálla bozli sar, fuare zettót maze mala dito sar. Fuaye bóle taratari gorí dunú háte bafor holla sai dóri félailo. Holla sai dóri hoódde, "Ó abbu, añí to hañsuri no zani, añí kessú no zani, tui keéngorí añáre mala dito sar?" Eén hoiyé adde bafe tarforeyó no maniyóre, e fua íbare hát sai dóri zettót maze surai no farer, bastob góthona gal mari de no. Fua íbare zettót maze surai no farer bóle bafe taratari háttán thani loiyóre, dhuañttún bóle ekku hoóre ek gal gusto loi félaiye, matá eri no dedde tolla. Hare hone basadde? Fuare félai diyóre nizore basaibálla bóli saádde. Zettót maze hoóror dhuañttún ek gal gusto loi félaile hoór mariyóre, etukkúnor maze bóle musolmanor jamaat ól, fuaye ar bordasto gorí no fariyóre. Ónore zodi dhuañ sai hoór mari gusto loi félat dóile sói fariban né? Gura fuare sói no fari zettót maze bóle matá uá eri di félailo. Fuaire bóle bafe dóri dure gorí mala diyóre nizore basaibálla asurat dórilo. Nize beci muhabbotor náki fua beci muhabbotor? Nize beci muhabbotor. Añí hotá buzái farir né? Musolmanor jamaat ól, tar mani tóile nizor fuareyó muhabbot gore de, thík asé. Roktor somporko ónor harone fuare muhabbot gore, báiyore muhabbot gore, bafore muhabbot gore, mare muhabbot gore, buzí farilam. Kintu eto beci muhabbot no gore zendilla nizore muhabbot gore. Nizor gare zeddúr muhabbot gore, eddúr muhabbot no gore. Añár hotá buzá zar né mamu? Bála hotá. Musolmanor jamaat ól, ebar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore añárare muhabbot goríballa bóli hoiló de, nobi loi añárare hoddúr somporko asé? Sá foribó náki no foribó? Allahu Akbar, nobi loi añára loi, fua loi, baf loi zendilla roktor somporko asé, endilla somporko na náki nizor gar loi zeddúr somporko asé, yáttun bare beci somporko asé né? Sá foribó náki no foribó? Nobire zodi muhabbot goittó mone saádde óile, nobire zodi muhabbot goittó hoódde óile nobi loi añára loiyóre roktor somporko somforko, louwor somforko, attiyota, egana foti táa foribó né náki no foribó? Allah pak Forwardegare alom Kuranor maze formadde, nobi loiyóre, ó añár bonda ókkol, tuáñra loiyóre, bafe adde fua loiyóre zeddúr egana, endilla egana no. Gaa loiyóre, nize loiyóre zeddúr egana, endilla egana no. Allah pak Forwardegare alom formadde, hóde añár nobi loi, añár bonda loi nizor gaattún bare beci egana. Nobi loi, añára loi, gaattún bare beci ki? Egana. Baf loi, fua loi beci egana, náki gaa loi, gaa loi beci egana? Gaa loi, nize loi beci egana. Allah formadde gaattún bare beci egana óilde hon bole? Nobi. Subhanallah. Allah pak Forwardegare alom formadde, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Allah pak Forwardegare alom formadde, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Nobi hódde íba bole mumin ókkol zetará asé, zetará imandar ókkol asé, wa tarálla boli bole nizor nofsottún bare beci uttom. Nobi nizor nofsottún bare ki beci? Uttom beci. Musolmanor jamaat ól, tar mani tuli nizor nofs beci boro náki Allar nobi beci boro? Allar nobi beci boro. Etolla boliyóre onor gaattún bare beci egana hon bái? Allar nobi. Tar mani tuli onor gaare zodi muhabbot goríbolla fua bad di felai farodde óile, onor fuare muhabbot goríbolla duan bad di farodde óile, onor fuare muhabbot goríbolla boli onor fualla sógor faní felai farodde óile, onor fualla boli arekzonore mari farodde óile, Allar nobilla boliyóre onor ekka ekka mara foribó né náki beci mara foribó hon sai? Fuar muhabbot loi zodi arekzonor uore hámla gorí farodde óile, nobir muhabbot loiyóre nobir ducmon ókkolor uore ekka hámla gora foribó náki beci gora foribó? Etolla boliyóre buza foredde musolmanor jamaat ól, egana fotir harone zodi muhabbot foida ódde óile nobi loi añára loi ekka ekka egana náki beci egana? Fuar dhikka egana náki yattún bare beci egana? Gaattún bare beci egana náki hom egana hon sai? Beci egana. Ei hísabe tóile roktor somporkor harone, attiyotar harone, onor egana fotir harone zodi muhabbot sristi ódde óile, hóde nobi adde añárar mozkane aró beci muhabbot toiyar on dorkar. Fuattún bare beci muhabbot, nizottún bare beci muhabbot gora foribó hare? Nobire. Tóile ek nomborot muhabbot foida ódde ki hoilam? Hái felaiyó. Egana foti, hái feladde, egana foti. Roktor somporko. Toi nobi loi añára loi ekka ekka somporko asé náki beci asé? Hondilla somporko? Nizor nofsottún bare beci somporko. Hone hoiye? Allah formaiye, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Nobi hódde íba nizor nofsottún bare beci ki bole? Ala, nizor nofsottún bare, nizor nofsottún bare ala mani eén añára hoi. Nofse yó hódde dari arai feluk. Nofse yó hódde ki? Dari arai feluk. Nobi hódde dari no aras, hargán dóriba? No mato wa? Nobir gán dóra no foribo na? Etolla hódde النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Nizor nofsottún bare uttom óilde hon? Nobi. Ei hísabe nizor nofsore beci muhabbot goijjum náki nobire beci muhabbot goijjum? Nobire beci muhabbot goijjum. Allah añára beggúnore buzibálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. Muhabbot hoán jinis loi foida hoilam? Ekka dhoóñr gorí mato na? Sairgán. Ére bútottu ya hoán giyói? Diyan giyói hoór. Ekkán na hoiyi, attiyota, egana foti, korabot, bekkín mili ekkán. Omare diyan hoi, ó, ya buijjé de. Diyan hoi fele do, hára fúrai felaite sádde waz. Endilla ekkán waz hára fúrai felaite sádde manúic fúno. Allahu Akbar. Ya hoán giyói de baba? Ekkán. Dui nombor, ammá de musolmanor jamaat ól, muhabbot foida ódde jinis óilde, Allahu Akbar, jamaliyotor harone muhabbot foida ói. Kiyór harone? Jamaliyot. Jamaliyotor mani óilde cúndori. Ki dóri? Cúndori. Cúndoror harone muhabbot foida ói. Uggúa manúic zodi musolmanor jamaat ól sega surot beci asé, rong dhong beci bála, íbar loiyóre manúic ókkole muhabbot goré né náki no goré hon sai? Kiyór harone? Cúndoror harone muhabbot goré. Musolmanor jamaat ól, biya gorédde somot maze Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame, Allar nobiye formadde, tuñí biya goródde íbakka tuñí saiyóre biya gorógoi. Tuáñttún cúndor laile biya goró goi, na cúndor laile biya no goijjó. Kiyólla hoi faro né, na cúndor lagi baade yó zodi biya goró de óile, tuñí ar de tuáñr bouwor mazkane muhábbot foida no óibo, ek goza hoziya óibo. Ek goza ki óibo? Hoziya óibo. Etolla dui nombor or maze muhábbot foida óiye de kiyór harone? Cúndoror harone. Musolmanor jamaat ól, etolla buli Allar nobir hañsé aiyóre ekzon sahabiye hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añí uggwá Ansari maiyafua biya goríbolla buliyóre sair, one ki hon hon sai?" En hoiyé de Allar nobiye hoódde, "Ó sahabi, Ansari sahabi ibar mikká ekká hiyal gorí sagói." Hoódde, "Ki hiyal gorí saitó?" Hoódde, "فإن في أعينهن شيئا." Hoódde, "Kiyólla hoi faro né? Ansari sahabi maiyafuain zetará asé, tarár sógor maze kessú jinis asé. Tarár sógot ekká zamila asé. Tarár sógor zamila mani sók horon sóikka óit fare, musolmanor jamaat ól, otóba baze muhaddisin ekram ókkole formadde Ansari sahabi maiyafuain ókkol zetará asé, Ansari sahabir maiyafuain ókkolor sók bóle ekká théra mikká táito. Etolla buli nobiye hoódde, "Tuáñra sai, tuñí sai biya goró goi, kiyólla hoi faro né, tuáñttún zodi fosóndo laiggé de óile biya goríban, fosóndo no lage de óile biya no goríban, fosóndo no lagi biya goró de óile muhábbot no óibo, ek goza hoziya óibo de etolla." Dui nomborot kiyór harone muhábbot foida ó? Jamaliyotor maiddome, cúndoror maiddome. Musolmanor jamaat ól, ebar añárattún buzá foredde, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamottún añára fusár gorídde, "Ya Rosulallah, one to añárare muhábbot goittó hoór buzí farilam, onore muhábbot goríbolla buli one cúndor né hon sai?" Sual gorá foribó né ki no foribó? Onore muhábbot goittó sair, one cúndor né ekkán to bái, ekkán to beci, beci ekkán na. Dui nombor or maze one cúndor né, en hoiyóre zodi honókiye sual goré de óile hoódde nobi hoódde íba beci cúndor. Ekká cúndor né ki beci cúndor? Onorattú sual goijjum, Yusuf alaihissalatu wassalam beci cúndor né naki añárar nobi beci cúndor? Añárar nobi beci cúndor. شنیده کی بود مانند دیده، تو را دیده و یوسف را شنیده. Musolmanor jamaat ól, Yusuf alaihissalatu wassalam cúndor de yián ekkán fúinna hotá. Honókiye cópnor maze Yusuf alaihissalatu wassalamore deikké de en asé né hon sai? Tobe házar házar, lokkó lokkó, kuthi kuthi manúic ókkole Allar nobi hoódde íbare cópnor maze deikké de asé né hon sai? شنیده کی بود مانند دیده، تو را دیده و یوسف را شنیده. Allar nobi hoódde íba beci cúndor. Allar nobi hondilla cúndor hoi faro né, hondilla cúndor hoi faro né? Musolmanor jamaat ól, Hozrote Yusuf alaihissalatu wassalamore zettót maze bóle, ó Azize Misire kiniyóre gulam hísabe loi giyé de cómot maze, Azize Misiror góror maze Zulaihaye zamila goijjé né naki no goré bái? Zulaihar bandobi zetará asé, tará hoódde bóle, Allahu Akbar, uggwá gulam hísabe ainné de fuar loi kiyólla zamila goródde, endilla uggwá fuar loi kiyólla piyar goródde, kiyólla muhábbot goródde, bálobacódde. En zettót maze hoiló, Zulaiha hoódde bóle, kiyólla hoi faro né, tuáñrare añí juab ditam no. Añí Yusufore tuáñrar muúntun aní de óile forikká ói zaibou goi. Hátor maze ekkán ekkán suri, uggwá uggwá lebu, uggwá uggwá lebu, ekkán ekkán ki? Suri. Engori dara diye dóijje. Daranor baade Yusuf alaihissalatu wassalamore nelaile mottor lemu haçibar hotá bái. Anibar sáte sáte engori onor Yusuf alaihissalatu wassalamor mikká saite saite, saibar sáte sáte lemu haçte de bóle lemu haça no zai, beggúnor hát haçi giyé goi. Ekká cúndor né naki beci cúndor? Yáttun bare házar gun, lokkó kuthi gun cúndor de íba hon no bái? Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam yáttun bare beci cúndor bái. Etolla Yusuf alaihissalatu wassalam cúndor de yián fúinna hotá, Allar nobi hoódde íba cúndor de yián deikká hotá. Ki hotá? Deikká hotá. Allahu Akbar. Hozrot Hassan ibne Sabit rodiyallahu taala anhu beci gola cúndor accíl. No mate, beci ki accíl? Gola cúndor accíl. Allar nobir muúntun muúntun zonor baade Ek din na bóle hotát gorí gorí goru boiladde somot maze, mane, endilla uñth soradde somot maze bóle cér fora cúru gorí dilo. Allar nobiye hoódde bóle, "Ó Hassan ibne Sabit, kiyólla engorí gola cúndor gorí gorí cér forodde? Atikka hátottún foçikor goloc foriyóre bángi guri ói zaiboi." Mane ken hoiyé de? En cúndor gorí gorí cér forodde, áte facor maiyafuain ókkol zamin ói zaiboi, fol ói zaiboi, mon kes ói zaiboi. En gorí gorí cér no foijjó, kiyólla hoiyé de hoi faro né? Beci gola cúndor accíl de, etolla cér no foribólla mana goijjíl de. E Hassan ibne Sabite ek din Allar nobir muúntu zaiyóre hoódde, "وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء." Ó Rosul, "وأحسن منك لم تر قط عيني." Ya Rosulallah, ya Habiballah, ónor moto cúndor manúic añár sóge honódin no dekí. Subhanallah, hono bái. "وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء." Hóde ónor moto cúndor uggúa fua hono maiyafuainde aijjó foijjonto biyai no fari. Aijjó foijjonto uggúa cúndor fuaindilla biyai no fari. Samne giyé biyai no faribó. "وأجمل منك لم تلد النساء." Biyai no fare. Aró ki hoósso? "خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء." Ó Rosul, ónore añí hoitó saidde, "خلقت مبرأ من كل عيب." Ya Rosulallah, ónore foida gorá giyé de somosto aibottún pak goríyore. Subhanallah. Kiyólla hoi faro né? Sulor mikká saileyó borabor cúndor, sógor mikká saileyó borabor cúndor, galor mikká saileyó borabor cúndor, hátor mikká saileyó borabor cúndor. Etolla Allar nobittún hono adoi zowaror maze hono ekkán aib no accíl. "خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء." Guiyá ke hóde tuáñre Allah keéngorí foida goijjé hoi fare né? Tuñí zeéngorí foida óito saiyó, eéngorí foida goijjé. Subhanallah. Keén? Eéngorí foida óiye de. Ó Allah, tui añáre áttan eéngorí de. Allah eéngorí diyé. Allah saiya edin de, edin diyé. Allah galor façi eéngorí de, eéngorí diyé. Allah matá ba eéngorí de, eéngorí diyé. Tuñí kúzi kúzi loi fán. Subhanallah. Ekka ekka cúndor náki beci cúndor? Allahu Akbar. "خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء." Guiyá ke hóde tuñí Allattún kúzi kúzi loi fán, enkén cúndor óilam. Ó báiyain, onorar bútottún zetará hála asón, Allattún zodi kúzi loi faittán bóli, onora hála óitan né náki rañga óitan? Matá lamba asé de, ítara matá lamba raitán né náki gulgulla goritán? Matá zetarattún boro mikká asé, añár guaddí kendilla matá boro raitán né náki ekka cóñço mikká gorí felaitán? Allar nobi bóle, guiyá ke hondilla hoi faro né? Allattún ziyán ziyán cúndor, yían yían kúzi loi fán cúndor. Ekka cúndor náki beci cúndor? Musolmanor jamaat ól, yar baade Allar nobire hoódde Hassan ibne Sabite, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, ya sahibal jamali, ya sayyidal bashar, wajhukal muniru qad nawwaral qamar." Ó cúndor wala, ó somosto manúic ókkolor sordar, wajhukal muniru qad nawwaral qamar. Tuáñr uijjol ceheraye, tuáñr roucon ceheraye hóde sándor uddá for gorí felaiyé. Allar nobir ceheraye bóle sándor uddá ki gorí felaiyé? For gorí felaiyé. Sándor uddá nifi nifi ki gorí har cehera loi. Wajhukal muniru qad nawwaral qamar. Allahu Akbar. Cécottú ki hoór? La yumkinu thanau kama kana haqquhu ba'daz huda buzar tui kissa mukhtasar. Hassan ibne Sabite formadde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, onor tarif goríbolla añí ar báca tuwai no far. Onor tarif óilde Allah baade dui nombor maze one cúndor." Duniyair maze Allah baade hon cúndor? Tuñí cúndor en hoilé tarif óibo maan lage. Wajhukal, ki hoiyé de? La yumkinu thanau kama kana haqquhu ba'daz huda buzar tui kissa mukhtasar. Allah baade tuñí boro de. Allah baade tuñí boro de. Kissa mukhtasar dur hoilé ói zaibo maan lage, rattún ar hoi no fari. Subhanallah, hoó na bái. Ekka cúndor na náki beci cúndor? Ekka dhoóñr gorí hoó na. Beci cúndor. Tor cúndoror harone muhabbot gora foille, hare beci muhabbot gora foredde? Ya hoó na ida? Kenne matá de manúic no? Hoó na? Diyan. Abar aziri do, ek nombor kiyór harone muhabbot gora hoilam? Ekkán afottir haron, macállah, hotá iyóra. Dui nombor or maze kiyór harone hoilam? Cúndoror harone. Tóile ekkán afottir harone muhábbot goródde óile, fuattún bare, nizor gaattún bare beci ekkán hon? Nobi. Ei hísabe nobire beci muhábbot gorá no forer? Iín hádis ibá córa gorí de. Dui nombor or maze hoilam de, onor cúndoror harone zodi muhábbot gorá foredde óile, fitibir maze Allah bade dui nombor or cúndor hon? Nobi. Ei hísabe duniyar ahérator maze zodi Allah bade dui nombor or nobi cúndor ódde óile, ibáttu bare ar honókiya cúndor asé né Allah bade? Ei hísabe muhábbot cúndoror harone gorá foille haré gorá foredde? Buzón né, hoi no fari, ya hoó né ya? Diyan honó goi tinnán hoi fán laiggé. Hoó né ya? Diyan. Ar hoó na asé? Tinnán asé hoi. Añí ze immúde muitte fattara di félli ya. Sasa tinnán asé hoddá baro. Nize no furadde eçé. Hoó na bái? Diyan asé dar. Hoó giyói? Diyan giyói. Musolmanor jamaat ol, tin nombor or maze muhábbot foida óde, Allahu Akbar, kamaliyotor harone. Kiyór harone bái? Kamaliyot. Mufassirine keram ókkole formadde kamaliyotor mani óilde akhlak. Kamaliyotor mani ki? Akhlak. Kamaliyotor mani ki? Maincóttu diyan cúndori táke. Hoán cúndori? Diyan cúndori. Ekkán óilde bairor cúndor, sega cúndor, galor fari cúndor, onor ki hoó de suk cúndor, hát cúndor, théng cúndor, cuñçi cúndor, onor ki hoó de matá cúndor, sul cúndor, han cúndor, íin cúndor, bekkín cúndor, íinoré ki hoó? Jamaliyot. Ibáre ki hoó? Jamaliyot. Ar uggúa cúndor asé de, bútore cúndor. Hoçé cúndor? Bútore cúndor mani ranoré kúle cúndor de falla. Eén hoitó soódde né? Noó. Bútore cúndor mani kolob cúndor, akhlak cúndor, uçók buçók cúndor, hotábattiri cúndor. Ibá óilde ki cúndor? Bútore cúndor, akhlak cúndor. Ki cúndor? Akhlak cúndor. Ibáre kamaliyot hoó. Ibáre ki hoó? Kamaliyot. Musolmanor jamaat ol, tin nombor or maze ekzon arekzonor muhábbot goré de, kamaliyotor harone, akhlakor harone muhábbot goré. Onorar uggúa mesal dile buzí fariban, onorar elakar maze morkos asé de. Ó kemp 12 maze ekkán morkos asé de, e morkosor maze uggúa bóle murubbi sáheb asé. Ze murubbi sáhebor galo kurai giyé goi, ze murubbi sáhebor sulo fagi giyé goi, ze murubbi sáhebor dariyó fagi giyé goi, ze murubbi sáhebor dhake zai no fare fán onor bac uçé de endilla amikká. Kintu manúic ibáye 3 dinna no sáre, manúic ibáye 10 dinna no sáre, manúic ibáye bosór silla no sáre. Endilla gorí onor cástor nomás no sáre, ecrakor nomás no sáre, manúic ibáye tahajjudor nomás no sáre. Fañs ottó nomásor maze tokbir ula ba jamaate nomás adai goré de uggúa manúic beci ahlak cúndor. Ibáre deile maincór sókor faní zage de endilla uggúa manúic. Ibáre maincé muhábbot gorédde honókiya zodi nasta goráito saádde óile, manúic ibáre nasta goráibálla siriyal diya foré de 1 mac matát zaiyóre. Kiyólla hoi faróne, manúic ibá asóle gá cúndor de né, akhlak cúndor de hoó sai. Ibár ham kurai giyói to, kessú nai. Aró bolke gaa ta engur dodu dodu bac uçé. Ibáre nasta siriyal diya foré de ho mac age? 3 mac age. Kiyá? Siriyal furaiya de wa. Maincé ekka muhábbot gorédde náki beci muhábbot gorédde? Longi ekkán dile ebbar findé de bóle. Longi ekkán dile hobar findé de? Ebbar findé, eri bóle de to bar no findé. Kiyá? Findíballa suzuk no fadde wa. Maincé ekka muhábbot gorér náki beci muhábbot gorér? Kiyór harone muhábbot gorédde? Ahlakor harone. Ebar añárattú risas gorí saá foredde, ya Rosulallah, one yó to añárare muhábbot goitto hoilan. Onor bútore ahlak asé né? Thík né bethík? One to añárare muhábbot goitto hoilan, onor bútore ahlak asé né, ekka saá foribó. En hoiyóre zodi honókiye sual gorédde óile, taré juab diban de Allar nobittún ahlak, ahlak hondilla asé hoi faróne? Fitibir maze Allar nobir moto honókiya ahlak wala manúic no accíl. Keén ahlak? Endilla ahlak eri. Hondilla ahlak? Ahlak hoódde ibá tin tobka, ho tobka? Tin tobkar ahlak asé. Allar nobiye formadde, "Sil man qata'aka." Tuáñr loiyóre zibá onor egana foti siri felaito sar, ibár loiyóre juri táko. Ibár loi ki táko? Juri táko. Ibá ek nombor ahlak. Tuáñr loi zodi honókiye no matito saádde óile, ibár loi beci beci matibálla saiban. Tuáñr ma no matito sar, beci matiban. Tuáñr fuañijja no matito sar, beci matiban. Tuáñr boin no matito sar, beci matiban. Tuáñr górot uibá no aiyé dóri, tará górot maze tuñí beci zaiba. Yián ho nombor ahlak? Ek nombor ahlak, sil man qata'aka, wa'fu amman zalamak. Dui nombor or maze ahlak óilde, musolmanor jamaat ól, onore honokiyá zulum goijjé de óile tare maf gorí don. Tare ki gorí don? Maf gorí don. Allar nobiye formadde dui nombor or ahlak óilde, tuáñre zodi honokiyá zulum goijjé de óile, Allar nobiye formadde tuñí toratori ibare maf gorí di felaiba. Ki gorí diba? Maf gorí diba. Hoiye? Tobka duwa. Tin nombor or maze Allar nobiye formadde, wa ahsin man asaa ilaika. Tuáñr loi zodi honokiyá burai goijjé de óile, ibare ehsani goríba. Gúca maijjé, át moti diba. Suar maijjé de óile, át moti diba. Onor górgan báñgi diyé de óile, uitar górgan tuñí bani diba. Ibá óilde ki bola? Tin nombor ahlak. Ho nombor ahlak? Foilar gól nam óilde huluke hasan. Dui nombor gól óilde huluke ahsan. Ene? Tin nombor gól óilde huluke azim. Huluke ki? Azim. E Allar nobittún ahlak tin nombor gól asé ni? Dui nombor gól asé ni? Sair nombor, ek nombor gól asé to saile, añára Kuranottún proman fai de nobittún tin nombor gól accíl de. Gúca maille át ki dito de? Moti dito de, tolla Allah formadde, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Allah formadde, "Ó nobi, tuñí huluke azimor uore. Tuáñre zodi honokiyá maitto saá de óile tuñí maf gorí do, onor baade abar hát moti do. Tuáñre zodi honokiyá suar maijjé de óile hát moti do de tolla, tuáñre añí declare dilam de tuñí óila de huluke azimor odikari." Kiyór odikari? Huluke azimor odikari. Añí onore uggwá mesal di. Onora faribán na son. Musolmanor jamaat ól, Allar nobi hondilla ze ahlaki. Onora uggwá mesal di. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam bole, ek din na musolmanor jamaat ól, zuddor maze zadde somot maze fúañti munafek uggwá gilo. Fúañti uggwá ki giyé? Munafek gilo. Munafekkor nam óilde bole Guris bin Haris hoiyóre uggwá munafek nobir fúañti giyé bái. Sáhaba keramotor moto goríyore, hon no fafan goríyore, endilla uggwá munafek dhuki táikke de honokiyá hoi no fare. Zuddo goríyore aiyédde somot maze, fotór maze aiyónor baade, onor uggwá, onor endilla faháçor tuillar maze aiccé de somot maze, sáhaba keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, añárattún ekka beci kelanto lager, añárattún ekka beci háran lager. Etolla buli ekka onumoti dodde óile fahár ibár maze ekka ziraibálla sai." Óre ziraibo de bóle, faháror uore. Yián to uggwá gas, uán to uggwá gas, endilla gas. Arobor kiyór maze, faháror maze to beci gas nai. Musolmanor jamaat ól, bekkún zettór maze zirailo, zironor baade zuddo gorí aiyé dun ekka ekka háran óibo naki beci háran óibo. Ziraiyé de somot maze ene neçi mottor bóle bekkún gorot gorot gorír gúm zai félaiye. Ki félaiye? Gúm zai félaiye. Nobiye gúm zai félaiye. Munafikke gúm giyé né hon zai? No gúm za. Íte kiyál lagiyé de Allar nobire kotol goríbolla, Allar nobire duniyaittún furai félaibolla kontrek goríyore giyé de bái. Munafek Guris bin Haris ziba asé, íba to no gúm zai, íba to ene gúm giyé fán gorí táikke de. Allar nobi zettór maze gúmot fori giyé goi, tokkónor maze bóle Guris bin Harise toratori matar uottún nobir toluwar ziyán asé uá, yián nal loiyóre bóle Allar nobir gar uore uçíyore boi giyé goi. Nauzubillah hon. Allar nobir gar uore uçí boi hoódde, "Ya Muhammad," Rosulullah no hoór, íte ki de? Kafer de, macállah, buzódde hotá ya. "Ya Muhammad, man yamna'uka minni?" Ó Muhammad, aziya añár toluwaror hamlattún tuáñre hone basaibo? Añár toluwaror hamlattún tuáñre hone basaibo? Allar nobiye hoódde, "Allahu Allah." Hone basaibo? Allah basaibo. Foillar baror maze Allahu Allah hoibar sáte sáte bóle Guris bin Harisor átor maze bóle, "Ó bái, onor toluwar loiyóre laçi salan cúru óiye." Subhanallah, na bái. Abar fusár goríle, "Man yamna'uka minni ya Muhammad?" Ó Muhammad, añár kiyottún, añár toluwaror hamlattún tuáñre hone basaibo? Abar hoódde Allar nobiye, "Allah." Dui nomboror maze bóle saádde hát doromor hañfa cúru gorílo. Abar fusár gorílo, "Man yamna'uka minni ya Muhammad?" Ó Muhammad, añár toluwaror hamlattún tuáñre hone basaibo? Hoi zettór maze hoilo, Allar nobi hoódde, "Allahu Allah" hoibar sáte sáte bóle Guris bin Harisor hát hañfite hañfite bóle átottún toluwar fori giyé goi. Allar nobi toluwar loi hotát gorí Guris bin Harisor gar uore boi giyé goi, subhanallah. Eén goitté goitté sáhaba keram ókkol dhákottú tan fai, indúgguá tan faile aiyér, undúgguá tan faile aiyér. Aiyónor baade Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, ónore hámla goittó saiyé dé, ónore duniyaittún furai felaibálla bóli saiyé dé. Íba hon bafor fua añárattún saá foribó, ónottún kessú gorá noforibó, añáráre zodi onumoti diyé dé óile, farmicon diyé dé óile, añára ónor ek théng meçir di uor mikká tuli siri felaiyum dé." Sáhaba keram ókkole hoódde. Ar baázi kiyé hoódde, "Ya Rosulallah, añáráre ekká ijazot dóna, bodar matainnagan bañdiyóre muti tóne di mari felaiyum dé." Ar baázi kiyé hoódde, "Añáráre ekká ijazot dóna, sesa sesa mari felaiyum dé." Allar nobiye hoódde, "Tuáñra eén nogoijjó, íte nobuzé dé tollá añáre kotol goittó saiyé dé. Tuáñra beggún ikká cori zogói, Guris bin Háresore dhaki ano buzaibólla." Búa gorá muntun. "E Guris bin Háres, tui añáre kiyólla maittó saiyós dé?" Eén zettót maze hoóilo, Guris bin Háres hoódde, "Aññí kontrek goríyore aiccí dé, ónore mari faillé aññí edún edún uth faiyum dé tollá bóliyore." Eén zettót maze hoóilo, Allar nobiye hoódde, "Ó Guris bin Háres, tui búl goijjós. Añár moot tor hátor maze no, añár moot óilde Allar hátor maze. Tor dhikká Guris bin Háres, házar házar, lokkó lokkó, kuthi kuthi zomi faribí dé, añáre mari nofaribí, Allah maittó nosaádde óile. Ar zodi Allah maittó saádde óile, toré nolaibó, uggúa lek muca loiyóre yó Allah mari fare." سوی او خصمی که تیر انداخت، بچه‌ای کا رشک کفایت ساخت. Allah sailé fare, uggúa muca loi dé mari fare dé, e somot maze tui Guris bin Háresottún mara noforibó, tottún yián biccác nái dé tollá bóliyore. Añáre maittó aiccós dé, eén zettót maze hoóilo, Guris bin Háresore hoódde, "Ó Guris bin Háres, tui bicí búl ham goijjós, endilla ham ar honódin nogoris. Aziya foila baror moto tui Guris bin Háresore aññí maf gorí dilam." Óne maf gorí diba na? Maf gorí diba na? Hoçé burá obostát tó gola sibi dóriba na óne? Maf gorí dódde, thík né bethík? Hán. Musolmanor jamaat ól, nobiye endilla uggúa katelore maf gorí diyé dé, ekká ahlak né náki beci ahlak? Allahu Akbar, nobittún ken eto boro ahlak, nobir moto ahlak honókiyattún nái, etolla bóli Allah formadde, "وإنك لعلى خلق عظيم." Nobittún ki ahlak? Huluk azim asé dé. Ki asé dé? Ó kidnap goródde báiyain, ónorar hañsé mesej dibálla bóli saidde, ónorar loi honókiye endilla ekká muge tuçe bazabazi óiye bóliyore, ónorattún endilla honókiyar loi ducmoni asé bóliyore, ducmoni hásil goríbálla bóli uggúa masum baiccáre loi zaiyóre kibábe mari felor? Nobiye nizoré kotol goittó saiyé dé, íbar uddá zodi maf gorí di faijjó dé óile, ónor lekká gorí bec kom óiye dé yián maf gorí kene tuñí di no failla hoó sai? Maf gorí dile honódin hoijjó óibo na? Noóibo to. Musolmanor jamaat ól, nobir ahlak ekká ekká náki beci hon sai? Ó Ruáingga báiyain, aññí edde óne zodi nobir moto ahlak zurai faijjí dé óile, báiyoré báiye kotol gorá noforibó, báiyoré báiye kidnap gorá noforibó, arek górottún zaiyóre feti sur goríyóre tuáñttún loi zagói noforibó, salor uottún sular sur gorí nofaribá, endilla bibinno zagar maze zulum gorí nofaribá. Aññí edde ónottún zodi nobir moto ahlak aigiyé dé óile. Nobir ahlak ekká cúndor náki beci cúndor? Musolmanor jamaat ól, ahlakor maiddome zodi muhabbot gorá foredde óile, háre muhabbot gorá forer hon sai? Mato na bái, ahlak loiyóre zodi muhabbot gorá foredde óile, nobire ki gorá foredde beci? Muhabbot gorá foredde. Ken ahlak? Musolmanor jamaat ól, hondilla ahlak soóya? Háteb bin Abi Balta bóli hoiyóre uggúa sahábi, Allar nobir muhabbot loiyóre Mokkattún hijrot goríyóre Modina soli aigiyé goi. Namatuwa, Mokkattún hijrot gorí Modina aigiyé goi de somot maze nobir ahlak daháidde. Mokkattún hijrot gorí Modina ai zonor baade nizor bou bóle Mokkat aigiyé goi. Nizor fuain sain Mokkat maze táki giyé goi. Háteb bin Abi Balta nobir ahlak loiyóre momno óiyore Mokkattún Modina aiyóre bóle nobir fúañti zuddó gorá cúru gorílo. Bodoror zuddór maze házir óilo, Uhudor zuddór maze házir óilo. Hotát goríyóre musolmanor jamaat ól, 8 hijrir maze Allar nobiye zettót maze ónor Mokkare dohól goríbolla bóliyóre ónor ekkán tin boiyóre uggúa mocuwara gorílo. E somot maze Allar nobiye hoódde sáhaba keram zaibou de eto zon, gúra loi za zaibou de eto uwa. toluwar táibo de etowan, silhánna táibo de etowan, yar baade uñth táibo de etowa, Mokkattún golibo de folana dhákottún, foilla curuttún hon dhákottún golibo. Iín bekkín forikolfona gorónor baade musolmanor jamaat ól, Háteb bin Abi Balta mojlis yíanor maze accíl. Háteb bin Abi Balta rodiyallahu taala anhu bóle mojlis céc ónor baade siçí ekkánor maze lekíyore bóle hoódde, ó Mokkabaci ókkol, agami folana tarikor maze eto zon sáhaba keram ókkol etowan toluwar loi, etowa gura loi, etowa uñth loiyóre folana geiçottún goliyóre tuáñrar uore hamla goríbo. Ei hísafe tuáñrare húciyari didde yíanor bodolar maze añár bouware tuáñra no mariban, añár fuainnúnore no mariban, yían loi egrimen goríbolla bóli tuáñrar hañsé aññí ekkán siçí fathai. Hone? Háteb bin Abi Balta. Musolmanor jamaat ól, maiyafua uggúa loiyóre zettót maze soli zargói, Allar nobiye hoói no fare, kintu Allah pak Porwardegare alome oçákottún Jibrail alaihissalatu wassalam fathaiyoré hoódde, ya Rosulallah, folana maiyafuaye bóle siñçí ekkán loiyóre Mokkar maze zanai di felir. One mocwara goijjé de, iín eçé foóñsor goi. Eén zettót maze hoiló, musolmanor jamaat ól, Allar nobiye taratari duwa sáhaba keramor duwa gura loiyóre maiyafua ibáre dóribolla di façailó. Dóriyóre bóle bout duro foijjonto zaiyóre dóri anonor baade onoráre baiththá gorí hoiddé bái, onor Modinar maze loi zonor baade maiyafuattún fusár gorílo de, tor siñçí yián hone dilo? Eçé bóle siñçír maze leká asé de, min Háteb bin Abi Balta. Hone diyé? Abi Balta rodiyallahu taala anhu. Háteb bin Abi Balta ei siñçí leikké de yián zettót maze ót failó, Allar nobiye hoódde, Háteb, tui yián ki ham goríla, tor ken ham goríla? Eén hoiyé de Háteb bin Abi Baltaye hoódde, ya Rosulallah, aññí onor muhábbot loiyóre, Allar muhábbot loiyóre Mokkattún hijrot gorí Modina aigílam boi. Kintu añár bou eçé táigiyé goi, añár fuain sáin eçé táigiyé goi, añár attiyo sozon eçé táigiyé goi. Onora zodi hamla goijjó de óile, onoráre mari no fariyóre añár fuainnún mari felaibó, añár bouwa mari felaibó de tollai. Tarár loi gom kuwalaibálla bóli añár fuain sáin basaibálla siñçí fathai di. Keén goríban hon sai onora? Keén goríban? Keén goríban? Ettór ekkán ham gorónor baade Allar nobiye hoódde, ó Háteb bin Abi Balta, búl goijjó, yián búl óiye. Endilla ham ar honódin no goríba, tuáñre aziya aññí maf gorí dilam. Ekká hálak no náki beci hálak? Tóile hálakor haróne muhábbot gorá foille hár gorá foredde? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor gorá foredde. Hoó né hon sai? Tinnan. Sair nombor maze ehsánir maiddome muhábbot gorá zai. Kiyór maiddome muhábbot gorá zai? Musolmanor jamaat ól, baiththá gorí hoito sailé, tufi matát di faijjé de hár haróne? Nobir haróne. Nomaz fori faridde hár haróne? Nobir haróne. Baf mare somman goridde hár haróne hon sai? Nobir haróne. Din dormo sini faridde hár haróne? Nobir haróne. Jahannamor azabottún basi fariyum de hár haróne? Nobir haróne. Akérotor maze jonnot faiyum de hár haróne? Nobir haróne. Ibáttun bare fitibir maze boro ehsáni goróinna ar honó ki asé né hon sai? Asé né? Ere, ehsáni goijjé goijjé nobir moto honó ki gorí faijjé? No fare. Ei hísafe nobi ehsáni gorónor maze cóñço no boro? Boro. Tóile ehsánir maiddome muhábbot gorá foille hár gorá foredde? Nobire gorá foredde. Bahár surot muhábbot hoi jinis loi gorá za? Sair jinis loi. Ere bútore ek nombor ki hoilam? Korabot, egana foti. Dui nombor ki hoilam? Cúndoror haróne. Tin nombor ki hoilam? Ahlakor haróne. Sair nombor ki hoilam? Ehsánir haróne. Sairó jinis ki nobittún eksáte asé de, náki ekkán asé de? Sairó eksáte. Subhanallah hon. Duniyar maze zin añára muhábbot gorí, kessú to ahlak táile cúndor no, cúndor óile ahlak nai, onor cúndor óile ki hoó de, ehsáni táile ahlak nai, ekkán táile arekkán no táke, kintu nobittún bekkín eksáte. Etolla nobiye hoódde, tuáñr fuattún bare, tuáñr ma bafottún bare, somosto maincóttun bare, somosto jinisottún bare, añár muhábbot tuáñttún beci ówa foribó, añár muhábbot beci ódde óile, añár etteba goitté sohóz óibo, añár etteba gorí faijjó de óile, Allah tuáñre muhábbot goríbo, Allah muhábbot gorédde óile, moribar cót kalma nosib óibo, moribar cót kalma nosib ódde óile, kobor azab maf ói zaibo, kobor azab maf ódde óile, akérotor maze fulserat bijolir moton farai fariba, fulserat bijolir moton farai faijjó de óile, kiyamotor maçor maze ze nobir etteba goijjó, e nobi muúntu foribó né náki no foribó hoó? Mato na. Kiyamotor maçor maze 50,000 bosór foijjonto bóle beci fanit tirail laibo. No mató. E 50,000 bosór foijjonto fanit laibo de somot ek gelas fani nobir hátottún zodi Hóuse Kousaror fani hái faijjó de óile, ze fani أحلى من العسل, modúttun bare beci micthi, أبيض من الدنس, onor borofottún bare beci sada, yar bade no, أبيض من اللبن, dudóttun bare beci sada, أبرد من الدنس, borofottún bare beci thánda. Subhanallah hon. Ek gelas hái faijjó de óile 50,000 bosór foijjonto ar fanit no laibo, hoó de subhanallah hon. Ín faiyum de hár attá goille? Nobir attá goille. Yar bade jonnottán dibo de hone? Allaye. Te Allaye jonnot dibo de, tuáñr Allaye ki goijjó de óile? Muhábbot goijjó de óile. Te añí hotá ki hoitó saidé buijjó né ya? Ek nombor or maze añáráre bekkín hone diyé de? Ei hísabe Allaré ki gorá foredde? Muhábbot gorá foredde. Allah hoódde añáre muhábbot gorí faribá, kintu sistem asé. Yián ki? Añáre muhábbot gorá foredde óile nobir ki goró? Etteba goró. Te nobir etteba goríbolla bóli óre nobiré ki gorá foribó? Muhábbot no goillé to ki gorá no za? Etteba gorá no za. Muhábbot gorá foribó. Te nobiré zodi muhábbot goijjó de óile nobir etteba gorá zaibo. Nobir etteba gorí faijjó de óile Allah hoódde añí tuáñre otometik muhábbot goijjúm. Añí muhábbot goijjí de óile, من له المولى فله الكل. Zalla Allah ói giyé goi, talla somosto jinis ói giyé goi. Subhanallah. Tar mane tóile somosto hotar mul óilde nobir muhábbot dilor maze ano, nobir muhábbot anile tuáñttún dari raite ar kothin no óibo, nomaz foitte kothin no óibo, bouwore ador goitte kothin no óibo, hoziya fosad goitte tuáñttún onor bekkín asan ói zaibo, hoziya fosad gorá no zaibo, somazor maze mili zuli tái fariba, bekkín hoçé bútore golaiya, nobir muhábbotor bútore golaiya. Tar mane tóile nobir muhábbot dilot aiccé, duniyait cánti, ahératot cánti. Allah pak forwardegar alome añára fottek zonoré nobir muhábbot dilor maze rakíyore duniya ar ahérator maze kamiyabi hásil gorí faribólla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bekkúne estagfar fori, أستغفر الله.